ito na initial nga impormasyon hini ano nga ano ito na pangilalan po hiton biktima residente pa niya mao nga lugar? Yes, ma'am. Bale, din natin, ma'am, Municipal Police Station ng San Miguel Leyte. Naka-receive kami ko na 9:50 AM to March 16, 2026, naka-receive kami in report ng concerned citizen nga may dakong nakitaan nga patay nga lawas dito sa Barangay Kanap, San Miguel Leyte. So amo ito aton kuan mga pulisan San Miguel Police Station nagdali-dahil dayon nga pagresponde. Tapos sa amo ito nakita na ito nito nga patay nga lawas dito ito nga kuan bagan masigot nga lugar dito ito nga Barangay Kanap, San Miguel Leyte. Anaton biktima papangilalan ta na lang nga alias Titing, 39 anyos, lalaki, Pilipino, may kalibin nga asawa, ito Magoroma, residente itong barangay Kanap, San Miguel Leyte. Bali naton initial investigation ni ma'am, ito yung kuan nga biktima, ito ginalayunan ito hanaton niya patod nga bali adto nga kuan adto nga alas 6 sinaga nagkaistorya ito niya patod nga alayunan na anay pagsaka niya sanggutan kay aniya patod mapakadtuha hagna kay magi-spray. So amo ito dida ato nga alas 6 nagbulag yara. Tapos pagbalik niya patod tikang hagna ito mga alas 9 na adto dito ira balay waray pa man kuno dito an kuan an iya patod nga nito nga surod lang nito nga kuan nga ni ma'am nga tuba ito nga kawit iya yung pangita ito waray pa dito irabalay kuno. So amo ito nag-decide iya nga pamiling ko nito nga iya patod. So iya yung pinamiling diri mayha nakita niya dito itong mga sanggutan niya nga niya patod na nahigna na dito ako na grassy portion ng mga masukal na nga lugar ito dito. Waray na kinabuhi, ma'am. Yes, ma'am. Ito, ma'am. Sir, ano po ito naging rason hinihito niya kamatayon? Ito na aton baga partner nga initial investigation bali nagkaaday niyan post celebration na niya kuan niya birthday. Supposed to be niya birthday March 10. Hadton March 15 la iya gin celebrate. Tapos nag-iniinom nila pagtika mga udto, mga alas 12, ngadto alas 10 ng gabi. Tagay may daman niya mamkuan inin liver cirrhosis. May hanay niya nga waray pag-iinom. Baga naaghata day niya itong pag-birthday niya, post celebration niya birthday, nag-iniinom. Amo ito pagka sang buwas, Marso 16, baying pagkuan niya dito magsasanggot na iya. Tikad to na iya, amo ito ginabata na iya dito, amo ito nga, bay, namon ito mga assessment namon nga aniya, sakit mamamon, nakamatay iya. Yes, ma'am. Kumbaga na kuanin niya nga to sir, dito niya kaabti hiton iya sakit. Amo ko dito mamo, amo itong baga, kuan namon, banabanag, amo itong bagay, kuan latman, nagkandakin naton, doktora, Herbasio naton imitso doktor di ako San Miguel Police Station niya postmortem examination mga waray man nakikita dito nga external injury dito niya lawas pati gyapon na naton suko kay nag-request gyapon dan suko amo gyapon na nira baga nakikita nga waray struggle dito area ton waray external nga injury so baga na baga assessment baga natural death lang niya kamatayon. Okay, so kuan ni sir, natural death, waray sign hinin foul play nga nakita hiningan to. Ito na lawas ito na biktima. Yes, ma'am. Amo ito na ma'am, assessment na ma'am. Ito niya kamatayon, ma'am. Sir, so on the spot inihiya nga declared dead. Nga to hinian seen or ano ini, nga to hinin mismohan pagkikitinan niya patod, no? Oh, yes, ma'am. Pagkuan, ma'am, pagkita niya patod, bagawaray naman kunukuan, pulso, amo tumawag dayon niyan kapamilya itong atong biktima, tas izon gin-impormaran dayon na natong police station, tas amon nakadto kita dayon nakuha na crime scene, pagkita naton dito, bagawaray na pulso ko niya, ma'am, waray na kinabuhi.
Okay, sige sir, bangin sir, may daka mo gusto igakan iton no publiko, ilabi pa iton masagun so naliwat, iton na patron-patron sir. Iton, syempre, iton inom-inom naman, adi na naman ini, so go ahead po. Yes, ma'am. Naton maratian, bagasag doon ko lang maghinay-hinay ko rita iton kuan pagiinom. Itong pagiinom naton, ikakadila at tiyan diri kakadi ulo kay di na ito mga hinungdan nga nagkakasaralamok, baga nagkakakuangkuan, nagawas na itong mga sinising naton nga kambal, ma'am. So pag hinahinay kita, ma'am, labi na kay maparo-patron na. Yes, ma'am, amulan to, ma'am. Hey sir, damo nga salamat po, damo nga salamat. Ito ni imoy ginahatag nga oras nga na panahon ito na Bombo Radio Tacloban. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Yapon. Yes.